perkenalkan, nama saya Nastia Kagustin, NPM 25. Saya di sini sebagai asisten apoteker. Perkenalkan, nama saya Riani, NPM 15. Di sini saya berperan sebagai kasir di apotek. Perkenalkan, nama saya Faisal Widianto, NPM 33. Saya di sini berperan sebagai pasien. Selamat pagi Bapak, ada yang bisa kami bantu? Selamat pagi Teh, saya ingin berobat. Baik Pak, apa saja keluhan yang Bapak alami? Badan saya terasa panas Teh, sudah sekitar 3 hari saya merasa tidak enak badan. Lalu tenggorokan terasa kering dan badan terasa menggigil kedinginan. Baik Pak, maaf sebelumnya boleh saya cek suhu tubuhnya terlebih dahulu? Baik Teh. Hasil yang ada di termometer menunjukkan angka 38 derajat Celcius ya Pak. Dan untuk obat yang akan digunakan nanti Bapak bisa langsung konsul dengan apoteker kami. Dan sebelum itu saya akan mencatat terlebih dahulu ya Pak gejala yang Bapak telah sebutkan tadi. Catat ya Pak keluhan yang Bapak sebutkan tadi, dan untuk itu Bapak silakan menunggu di ruang tunggu kami di bangku tersebut, dan nanti akan kami panggil nama Bapak serta nomor urut Bapak ya. Terima kasih. Selamat pagi Bapak, ada yang bisa saya bantu? Selamat pagi Teh, saya ingin berkonsultasi masalah penyakit yang saya derita. Baik Pak, saya sudah mendapatkan catatan gejala yang Bapak alami dari asisten saya. Gejalanya itu meliputi badan menggigil, batuk yang kering ya, sama suhu badan yang tinggi. Apakah benar Pak? Iya Teh, benar. Kalau saya boleh tahu, apakah pekerjaan Bapak sehari-hari? Swasta Teh. Apakah Bapak ada riwayat sebelumnya berpergian keluar kota atau berkumpul bersama seseorang? Tidak ada. Apakah Bapak memiliki riwayat alergi obat atau ketika minum obat menjadikan tubuh Bapak merasa gatal atau gejala lain? Kalau saya terasa sakit dan mudah lelah gitu Teh. Oke baik Pak, berdasarkan gejala yang Bapak alami, dia Bapak itu mengalami flu sedang. Ini saya berikan catatan obatnya untuk Bapak tebus pada asisten saya untuk mencarikan obatnya ya Pak. Nah, obat ini dikonsumsi 6 jam sekali dengan dosis 400 mg. Penggunaannya oral 30-60 menit setelah makan. Dan jika Bapak sudah merasa enakan, tidak perlu dikonsumsi lagi ya Pak. Nah, efek samping dari obat ini tuh ada kembuh, sakit perut, dan pusing. Nah, apabila efeknya nanti berat, lebih baik Bapak hentikan konsumsi obatnya, langsung konsultasi kepada dokter ya Pak. Nah, ini saya berikan Terima kasih. Maaf Pak, sebelumnya saya mau memastikan dulu apakah Bapak memahami cara penggunaan obat ibuprofen? Sudah Teh. Baik Pak, mohon maaf sebelumnya, apakah Bapak bisa mengulangi tadi langkah-langkah penggunaan obat yang saya paparkan? Jadi obat ini dikonsumsi setiap 6 jam sekali, dikonsumsi 3 kali sehari, dan penggunaannya secara oral. Lalu dikonsumsi setelah makan sekitar 30-60 menit setelah makan. Apabila tubuh saya sudah terasa sehat, dapat dihentikan konsumsi obat ini. Efek samping obat ini berupa kembung, sakit perut, dan pusing. Apabila ada gejala berat, penggunaan obat ini dapat dihentikan. Lalu dapat segera dikonsultasikan dengan dokter. Oke baik, sepertinya Bapak sudah memahami cara menggunakan obat tersebut. Apakah ada hal lain yang bisa saya bantu Pak? Ada Teh. Baik Pak, terima kasih atas kunjungannya, hati-hati di jalan. Ada yang bisa saya bantu, Pak? Ingin menebus obat ini. Apakah saya bisa melihat obatnya? Untuk harga obatnya sendiri 10.000 ya, Bapak. Uangnya 20.000 saya terima. Ini kembaliannya Bapak 10.000. Terima kasih atas kunjungannya. Semoga lekas sembuh. Baik Teh. Terima kasih.